кыһатын 84 сааһын туолбут үөрүүлээх кэрэ-бэлиэ күнүнэн учууталларбытын, уһуйааччыларбытын ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибит! Аныгылыы албастаах сахха айхалы тардыһан, алҕаатаҕым буоллун саҥа ыччаппын. Нуучча ньургунун кытта туруулаһар доҕор буол, саха тылын кытта самдайдаһар атас буол. Үрдүк үөрэхтээхтэри кытта өйөнсөн үөскээ, бэрт мэйиилээхтэри кытта тэҥнэһэн сэргэстэс. Албастаах санаалаах алыс хаайбатын, кубулҕаттаах толкуйдаах олус хотуппатын. Омук одуруннааҕыттан охтон биэримэ. Татар тыллаахха таба ньамсатыма. Үгүс үөрүүлээх күннэн. Уһун уруйдаан олохтон. Салпат саргылаах саастан.